doskonale grasz w siatkówkę? Od roku. Od roku? Od półtora. Na jakiej pozycji? Środkowo. Tak? Podoba Ci się? Co byś chciała osiągnąć w siatkówce? Na jakieś miejsce. Jakieś miejsca? Drużynowe. Pierwsze? Tak? Super. Lubisz wygrywać? No, Tak? jak każdy. Okej. Jak każdy? No. Olu, gratuluję. Jak się czujesz jako zwycięzca? Super, bardzo się cieszę. Tak? Trudno dzisiaj było? Tak, strasznie. Tak? Na jakiej pozycji grasz? Na wystawiającej. Rozgrywającej? Tak. Tak? O, to jesteś mózgiem drużyny. No, ode mnie wszystko zależy. Dokładnie. I co? Ta krótka dzisiaj to majsterszczyk. Tak, Powiedz coś najlepszy. więcej. No, z wieloma się nawet jak wiemy. Tak? O, super, widać na boisku. Dobra, życzę kolejnych sukcesów i mam nadzieję, że spotykamy się za tydzień. Tak, dziękuję bardzo. Dobra, dzięki. Szanowni Państwo, ogłaszamy nowy program lojalnościowy dla naszych partnerów. Nagrodzeni Siatkarze 2010. Zapraszamy wszystkich do aktywnego uczestnictwa. Nagrodzeni Siatkarze 2010 to nazwa ważna. Od 1 marca 2010 jesteśmy oficjalnym sponsorem klubu AZS Betafens Katowice. Pragniemy wspierać rozwój talentu zawodniczek i promować nasze produkty za pomocą dyscypliny kochanej przez miliony Polaków – siatkówki. Działania marketingowe Betafens w obecnym roku będą oparte o siatkówkę. Zawodniczki AZS Betafens Katowice wezmą udział w targach PSB i Autostrada 2010 w Kielcach. Staną się integralną częścią materiałów promocyjnych oraz reklam prasowych i internetowych. Dzięki temu młode siatkarki i ta dyscyplina staną się wspaniałymi ambasadorami marki Betafens w Polsce. Program Nagrodzenie Siatkarzy 2010 będzie związany z siatkówką i jej promocją. Piłka siatkowa to najbardziej zespołowy sport świata. Takie powinny być również nasze działania. Dzięki wzajemnej synergii osiągniemy sukces. W celu uatrakcyjnienia programu wprowadziliśmy podział na 2 półrocza. Najlepsza firma w okresie od stycznia do czerwca 2010 zostanie zaproszona na mundial siatkarski do słonecznej Italii. Se bastasse una bella canzone a far piovere amore, si potrebbe cantarla 1 milione di volte. Bastasse già, non ci vorrebbe poi tanto. Zwycięzca drugiego półrocza, lipiec-grudzień 2010, zwiedzi fascynującą stolicę Katalonii, Barcelonę. Przygotowaliśmy również nagrodę specjalną.
Weekend w Paryżu. Za najlepsze wyniki sprzedaży bram Egidia w trakcie całego roku 2010. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé, oublié. Je me fous du passé. Ranking powstaje jako wypadkowa sumy obrotów i wzrostu liczonego względem roku ubiegłego. Szczegóły programu znajdą Państwo w folderze Nagrodzeni Siatkarze 2010, który skierujemy do Państwa w najbliższych dniach. Więcej informacji na naszej stronie internetowej www.nagrodzeni.pl.